Sasa, onoré tuaitté beci deri ór. Onoré kissú guruttofurno hocno goijjóm. Sai indi boiyon. Accá. Sai báifut, ki hobi de hoó sai? Accá sasa, manúicottú ki sukut zuti nái né ki? Kiyá báifut? Añára gasór sara lagai de gura gura. Thík asé. Toi gas ún dhoóñr ói zagói de añára sukut no há de ki? Sasa, ítar gin bad de, añár gin fúno. Maincé hoó de gaza há de razar fuain de. Accá. Toi ehón fonnir fuain de gaza há. Sasa, ítarar gin bad de, ebela añár gin fúno. Selunor duanottú beggún morotfuain ore sulaitte za. Toi eçe maiyafuain kiyá no za? Héi, omancor fuain, toré añáre hoibolla bua gorí de né? Hello. Sasa. Hé, hoó sóna báifut. Mobáilottú ki foran asé né ki? Kiyá báifut? Toi mobáile mati keéngorí fare? Sasa, ítar gin bad de, añár gin fúno. Bebca banijjo goillé to maincé deít fare. Toi baba bebca goillé ki maincé deít no fare? Sasa, ítarar gin bad de, ebela añár gin fúno. Añára bazarottú isa mas kini aní de sada. Toi radile mottor lal ói zagói. Hé gulamor fuain, toráttu aite honó ham nái? Accá sasa. Ki re báifut? Zor dile to zehóno gasór fata bízi zagói. Accá. Toi hosu fata kiyá no bíze? Sasa, ítar gin bad de, ebela añár gin fúno. Añárar sul to nait ókkole haçe. Thík asé. Toi nait íba nizor sul kiyá nize haçi no fare? Sasa, ítarar gin bad de, ebela añár gin fúno. Añára to góre duare lait zolaile mottor, mac furaile mottor, karónor bilor thiañ di héla fore. Accá. Toi cúrjoye dina din bór alu de de, cúrjore bilor thiañ hone de? Hé gulamor fuain, añí torálla bóli elakattú zaitam mane? Hello. Sasa. Hé, hoó sóna báifut. Añára to biya goillé kobul hoi. Toi buk óile ki hoi? Sasa, ítar gin bad de, age añár gin fúno. Biya goillé maiyafuaindóttu to fua ói. Toi morotfuaindóttu kiyá no ói? Sasa, ítarar gin bad de, añár gin fúno. Añára to cópnor mazé dec beggín gúri aiyí. Tóile biban kiyólla banaiyé? Héi, omancor fuain, toré añáre ki faigétte re? Sasa, goru ibá onor né? Ói báifut, goru ibá añár. Toi ek dam goru hodún óile sáriba de? Báifut, tottú zodi ibá loito mone hoó, añáre ek dam 1 lak tiañ diya foribó. Sasa, ek dam 90,000 dile óibo né? No faribó báifut, añáre ek dam 1 lak tiañ diya foribó. Accá, thík asé, tóile sasa, 1 lak óile 1 lak. Sasa, goru loibar age tuáñlla ekkán hotá asé. Ki hotá báifut, hoó sóna. Goru ibá to añí onottú 1 lak tiañ di loiyí. Accá. Ér uore zun besi fariyum añí lafélaiyum. Accá, thík asé tóile. Sai sasa, córot óile gorur rosí añí loi. Ó bái, goru ibá hodún óile sáriba de? Tuáñrattú goru ibá loito mone hoilé ek dam 1 lak 30 diya foribó. Bái, tuáñr gaán otók, añár gaán otók. Uzu 1 lak 20 dile óibo né? Accá, thík asé, dóo na tóile ó bái. Dóro tóile ó báiya, tiañ loiya. Ó bazi re, añí bosór tiañ fali ene 10,000 tiañ laf gorí no fari. Ite 5 minit gal baijjé ene 20,000 tiañ laf gorí félaiye de. Dóro tóile ó bái, tuáñre goru loi zogói. Accá, thík asé tóile ó bái. Sasa, dóro tuáñr tiañ, tuñí loo tóile. Uçó, ín ki hoódde? Lal faní hoóidde, háile indi ai. Dór bondú, há. Bondú, mal háile cókti baribó de. Zoto faros toto hábi, dór sanasur há.